Very good. Yes, yes. What? Second president of the Republic of Malawi. Former president, his vice president, Dr. Kamuzu, judges of the Supreme Court of Malawi. Pakubera unategezeka majaji adziko lino Malawi abalikulu timati High Court amene kutsogozedwa ndi Judge President Justice John Chirwa. Ndakambira mucha mmodzi Your Excellencies, distinguished participants, in a moment we shall witness the arrival of judges of the High Court of Malawi, led by the Judge President, Justice John Chirwa. After arrival of the judges of the High Court of Malawi,
we shall witness the arrival of the Supreme Court Justices of Appeal, and then ultimately the Honorable, the Chief Justice of the Republic of Malawi, Right Honorable Robert Mzikamanda, SC. Mayigambo kusachedwa hapa tukala tukulandira olemekezeka majaji abwalo likulu mdziko lino la Malawi la High Court motsogozedwa ndi a Judge President amene ndi wamkulu wathu ku High Court a Justice John Chirwa. Mbuya majaji a High Court patsogolapo zakhala tikuona kufika olemekezeka majaji a Supreme Court of Appeal motsogozedwa ndi a Judge President umeneko Justice Chikopa, Senior Counsel. Mbuya benibeni zakhala tikuona kufika olemekezeka a Chief Justice a dziko lathu lino Right Honorable Robert Mzikamanda, SC. Atendese mambo meneo. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, we are now witnessing the arrival of Honorable Kanzingeni Chihana, President of Alliance for Democracy Afford. Amai Diabambo, Antonino, Obama Tikulandira, the Honorable Kanzingeni Chihana, the President of Alliance for Democracy Afford, Kufiga, Omalubano, Mamauno. Sakalisamba, Tikaleso, Tikulandira, Lenduena, Mamauno, Kumapatamino, Tikulandira, Honorable Kanzingeni Chihana, the President of Alliance for Democracy Afford. Distinguished delegates, in a moment we shall notice the procession of the arrival of the judges of the High Court of Malawi. Leading the parade is the Judge President of the High Court, Justice John Chirwa. Upon the judges of the High Court seated, we shall also witness the arrival of the justices of the Supreme Court of Appeal, led by the Judge President, Justice Chikopa, SC, JA. And then ultimately, we shall have the arrival of the Right Honorable the Chief Justice of the Republic, Justice Robert Mzikamanda, SC. Olemekezeka President yathu wakale ndi alendo olemekezeka nonse mulikulandiridwa mambo uno ndipo posakhalitsa apa tikhala tikuona mbimiti kapena ndi tikuyenda machi kwa majaji athu a dziko lino la Malawi abwalo lalikulu ku High Court motsogozedwa ndi olemekezeka a Justice John Chirwa amene ali Judge President wa dziko lino. Ndipo majaji timakhala mu ndendende wathu, timakhala ndi manambala athu, tiyenda tifola mmene tilili manambala athu kuntchito.
majaji akamakwera mmodzi pasanja pamalo amene akonzedwa kuti tikhale ndichula mmodzi wa majajiwa kuti inu ngati Amalawi madziwenso ngati iwo akusunga malamulo athu a dziko lino. Pambuyo pa majaji a High Court padzakhala pakufika olemekezeka majaji a bwalo lalikulu la apilo timati Supreme Court motsogozedwa ndiye Justice Love Mopo Chikopa SC Justice of Appeal komanso ma Justice of Appeal onse abwalo limeneli lalikulu mu dziko lino. Pambuyo pa majaji a Supreme Court padzakhala pakufika olemekezeka mkulu wathu wa head of the judicial arm of government, Right Honorable Robert Rezini Msikamanda, Chief Justice, to preside over the ceremony. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, allow me now to announce the arrival of the Chief of Defense Force, General Dr. Paul Valentino Pili. Stand up! Boys! Stand is up! Honorable, Your Excellencies, we are now witnessing the arrival of the Honorable Justices of the High Court of Malawi, led by Justice John Chirwa, the Judge President. Amainda Bambo, tsopano tikhala tikuona kufika kwa olemekezeka majaji athu abwalo lalikulu m'dziko lino la High Court otsogozedwa ndi Judge President athu olemekezeka John Chirwa. Ndipo majaji akamafika ku msanjako tipempha kuti tonse tiyimirire mwa ulemu wake. Honorable John Chirwa, pambuyo pawo pali olemekezeka Justice Dr. Fundo Kachani, amene ali Judge in Charge wa Commercial Court Division. Pambuyo pawo pali olemekezeka Honorable Justice Kenyatta Nyirenda. Kenako pambuyo pawo pali olemekezeka Professor Justice Redson Kapindu. Pambuyo pawo pali olemekezeka Justice Joseph Chigona. Pambuyo pawo pali Lady Judge Justice Ruth Chinangwa. Kenako Honorable Justice Jack River. Kenako Honorable Justice Chimwemwe Kamoa. Kenako Honorable Justice Jaba Alide. Pambuyo pawo pali Honorable Justice Violet Chipao. Kenako Honorable Justice Vikoti Chima. Kenako Honorable Justice Simeon Deza. Kenako Honorable Justice Timothy Msungama. Honorable Justice Mamundala Mambulasa. Honorable Justice Wes Malonda. Kenako Honorable Justice Gladys Conway. Bibani officers manichinga sindaone mabwana kufika singatole maina ina mena malibe.
Kenako Honorable Justice Kondwani Banda, amene patsogolo pawo pano Honorable Justice Alan Ngome, pambuyo Honorable Justice Chimwemwe Chwaza, Honorable Justice Edna Odole, ndipo pambuyo penipeni pali Honorable Justice Trabo Kaluwa. Amainda abambo awa ndiye majaji amene lero apezeka pamwambo umenewu kuchitira umboni kuti tsiku la lero pakhala kulumbira kwa amene asankhidwa ngati mtsogoleri komanso wachiwiri wawo wa dziko lino kuno la Malawi. Amene afika majaji a high court amenewa pambuyo pampano pakhala pakufika mabwana athu, azikulu athu, majaji abwalo lalikulu la apilo kuja ku Supreme Court. Iwowa akutsogozedwa ndi a Justice Paul Chikupa SCJA ngati Judge President. Ndipo majaji amene waso ndizathu na dzina limodzi ndipemphe chonde apa mnandichinga sindimaona ndikuona sina chule anasagala kuti aliyese ndikuchule judge kumpanga recognize aliyese ndi judge wabwera payekha. Koma akafika majaji a Supreme Court amene pambuyo pake adzabwera olemekezeka amene ali ndi mphamvu imeneyo, Chief Justice a dziko lathu lino, Right Honorable Robert Mzikamanda SC, Chief Justice amene apanga preside ndikupangitsa malonda amenewa asankhidwa kukhala mtsogoleri komanso wachiwiri wawo dziko lino la Malawi. Your Excellencies, distinguished delegates, soon we shall also have the arrival of the Honorable Justices of the Supreme Court of Appeal, who shall be led by the Judge President, Honorable Paul Chikupa SCJA. And then ultimately, we shall witness the arrival of the custodian of the function, the Honorable Chief Justice, who is presiding over the swearing-in ceremony of those Malawi has chosen and elected to serve them as President and Vice President. You may wish to know that as they come before taking off, Malawi provides for a seamless opportunity where there is always a president until another is sworn in. And that's why we address Professor Arthur Peter Mutharika as President-elect and Vice President-elect. But after they have taken oath, then they will properly be called President and Vice President, respectively. Amainda abambo, dziko lathu la Malawi linakonzedwa mnjira yoti nthawi iliyonse amene kukhala mtsogoleri wa dzikoli. Kutereku, mambo umene tikuonera pano, tikunena kuti tikufuna kulumbiritsa iwo asankhidwa kukhala President komanso Vice President. Ndandauza kuti sanakhale kaye ayi koma pokhapokha atalumbira. Ndipo akalumbira ndiye kuti akhoza kugwira ntchito zimene inu Amalawi mwasankhira kuti akhale ngati President komanso Vice President wa dziko lino. Ndinamufuna tikuwunikira napo kuti tikhale omvetsetsa. Kwa ife amabwalo masiku ano tili ndi service charter yathu imene tikuyesesa kuti inu Amalawi ndi onse amene mumabwera kuzalandira chilungamo mabwalo amenewa mukhale omvetsa mmene ntchito zathu zimayendera, zimene timapanga ndi ntchito zathu. Kotero ife a judiciary ndife imodzi mwa nthambi zitatu za boma la Malawi. Patsogolo pa section 7 kuli executive imene kumakhala president ndi nduna zake amene amakonza ndondomeko zoyendetsera boma. Pa section 8
kumene kumakhala speaker wa nyumba ya malamulo ndi aphungu onse kumene amakonza malamulo oyendesera dziko lino, ndipo pambuyo pake pali ife amabwalo judiciary kumene kumakhala otsogozedwa ndi a chief justice komanso tonse oweruza kuyambira Supreme Court justices, high court judges, magistrates komanso kubwalo lija la zamilandu la ntchito Industrial Relations Court. Your Excellencies, distinguished delegates, to my right, you notice the parade of the Honorable Justices of the Supreme Court of Appeal. And as we did with the judges of the High Court, when the Justices of Appeal marched past us, if we could kindly stand as is respected of us and as is customary. The Justices of the Supreme Court of Appeal are being led by the Judge President of the Court, Honorable Justice Lavmo Chikopa, Senior Counsel. Behind Honorable Justice Chikopa is Honorable Justice Frank Edgar Kabanda, SC Justice of Appeal. Behind Honorable Justice Frank Kabanda is Honorable Justice Hile Potani, SC Justice of Appeal. Behind Honorable Justice Hile Potani is Honorable Justice Ivy Kamanga, SC JA. Behind Honorable Justice Ivy Kamanga is Honorable Justice Sylvester Kalembera, SCJA. If we could stand, please. Behind Honorable Justice Sylvester Kalembera is Honorable Justice Digiswayo Matisse, SCJA.